Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Салам пурне те! Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ, юратнӑ кураканӑмӑрсем. Мӗнех, ир пулчӗ, вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫламашкӑн хистет. Эппин вӑранатпӑр, ҫӗкленетпӗр пирӗнпе пӗрле. Яланхи пекех ҫӗнӗ куна ырӑ туйӑмпа, тулли кӑмӑлпа пирӗнпе пӗрле пуҫлатпӑр. Ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе яланхи пекех эпӗ Ольга Элиме. Паян та пӗрле-ха тӳрӗ эфирта мӗн-ма тесессӗн эсир кӑмӑллакан Дмитрий Вериялов пирӗн отпуска кайрӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра кашни ир ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ сирӗнпе пӗрле пулӑпӑр та ҫӗнӗ куна пӗрле пуҫлатпӑр та. Урамра мӗн тери илемлӗ ҫанталӑк, ирпе-ирех сар хӗвел пӑхса савӑнтарать. Ытарайми ҫулла, ытла та эс хитре, илемлӗ, мӗн чухлӗ савӑнӑҫ илсе килен. Ҫуллахи сывлӑм та ытла техемлӗ, эс сиплӗх пиллемешкӗн пит пӗлен. Чӑнах та ҫуллахи тапхӑра ман шутпа кӑмӑлламан ҫын та ҫук ҫапла вӗт-ха. Пурте эпир ӑна юрататпӑр, кӑмӑллатпӑр. Ҫулталӑкӗпех ҫак хаваслӑ та илемлӗ хӗвеллӗ кунсем ҫитессе чӑтӑмсӑрӑнах кӗтсе пурӑннӑ-ҫке. Халӗ ӗнтӗ тинех кӗтсе илтӗмӗр. Ҫавӑнпа та эпир татах та телейлӗрех хамӑра туятпӑр кашни кун, кашни ир. Иртен пуҫласа каҫченех хамӑр тӗллевсене эпир пурнӑҫлама пултаратпӑр-ҫке. Ҫуллахи тапхӑрпа мӗн чухлӗ ӗмӗт-тӗллев пирӗн ҫыхӑннӑ. Плансем тӑватпӑр эпир, палӑртатпӑр тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫ ҫапла вӗт-ха. Тен, хӑшӗ-пӗри сиртен ҫул ҫӳреве тухса каяс кӑмӑллӑ, канма каяс кӑмӑллӑ е канма палӑртать те. Тен, ҫак самантра канура пире курса киленет. Хӑшӗ-пӗрин, тен, пӗр-пӗр тӗллев пур, ҫав тери ҫутӑ ӗмӗт чунӗнче пурӑнать, ӑна пурнӑҫа кӗртессишӗн вӑл тӑрӑшать. Ҫак ҫуллахи тапхӑр, эппин, сирӗн пурнӑҫа пӗтӗм енчен, паллах ӗнтӗ, ырӑ енчен, лайӑх енчен улӑштарма пултартӑрччӗ. Чи илемлӗ те хаваслӑ хӗвеллӗ самантсем кӑна илсе килме пултартӑр. Эсир вара ҫуллахи тапхӑра мӗншӗн кӑмӑллатӑр-ха? Манӑн шӑпах ҫакӑн пирки ыйтса пӗлес килет сиртен. Яланхи пекех аса илтерем, Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра эпир сирӗнпеле ҫыхӑну тытатпӑр. Эппин, пирӗн ыйтӑма хутшӑнса хӑвӑр шухӑша палӑртма пултарӑр. Сип-симӗс тавралӑх кайӑксен чӗвӗлтетӗвӗ, уй-хирти тӗрлӗ тӗслӗ чечексем, вӑрман, таса та уҫӑ сывлӑш, ҫакӑ пӗтӗмпех пире канӑҫлӑх парнелет, пурӑнма вӑй-хӑват хушать. Ҫапла ҫут ҫанталӑк та ҫуллахи тапхӑрта мӗн тери илемлӗ, пӑхса тӑранаймастӑн. Киленсе пӗтерме ниепле те май ҫук. Вӑрмана, уҫӑ сывлӑша, уй-хире ҫӳреме эпир юрататпӑр. Уйрӑмах ялта, тӑван ялта ҫапла вӗт-ха. Калаҫӑпӑр-ха кун пирки татах та. Паллах, эсир те калаҫӑва хастаррӑн хутшӑнасса шансах тӑратӑп ӗнтӗ. Ыйтӑма хутшӑнса тепӗр хутченех палӑртатӑп. Хӑвӑр шухӑша пӗлтерме пире васкӑр. Халӗ ӗнтӗ вӑранса ҫитмешкӗн, кӑмӑла ҫӗклемешкӗн илемлӗ юрӑ тӳрӗ эфирта. Ҫунатлӑ ҫамрӑклӑх яланах кун-ҫул юрри юрлама хистетӗр. Ну, пӗрле. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Картине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвайт. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫӗ тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне-пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ҫапла ӗнтӗ яланах пӗрле пуласчӗ, пӗрне-пӗри ырӑ сунса кӑна пурӑнма пултараясчӗ. Илемлӗ юрӑпа савӑнтарчӗҫ сире Александр Арсентьев тата Александр Васильев илемлӗ юррипе. Тӑвансем тенӗрен, туссем. Тен, ҫуллахи тапхӑрта шӑпах эсир хӑна йышӑнатӑр, тен, инҫетре пурӑнакан тӑвансем сирӗн пата хӑнана килеҫҫӗ. Ку та пысӑк савӑнӑҫ ҫапла вӗт-ха. Е эпир хамӑр май тупса, вӑхӑт тупса ӗнтӗ ҫуллахи тапхӑрта уйрӑмах хамӑр инҫетре пурӑнакан тӑвансем патне ҫула тухатпӑр. Аса илетӗп те ачалӑх авӑрне путнӑ май халӗ. Эпир ялта ӳснӗскерсем ӗнтӗ ачасем шкулта вӗреннӗ чухне ӗнтӗ ача чухне ҫуллахи тапхӑр ҫитсессӗн ҫуллахи каникулта атте-анне тӗп хуламӑра кунта Шупашкара килсе яратчӗ тӑвансем патне кӑштах пурӑнмашкӑн, ҫӗнӗ хулапа темелле ӗнтӗ паллашмашкӑн хамӑрӑн тӗп хуламӑрпа. Ҫак самантсем чӑнах та паянхи кунта асрах. Ялта пурӑнакансем ӗнтӗ шӑпах ҫуллахи тапхӑрта кӑмӑллӑ та усӑллӑ кану йӗркелес тесе тӗп хуламӑра Шупашкара килеҫҫӗ ӗнтӗ. Шупашкарта пурӑнакансем эпир яла кайса канма хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Отпуск тапхӑрӗнче, кану вӑхӑтӗнче ӗнтӗ е канмалли кунсенче эпир уҫӑ сывлӑшпа киленес тӗллевпе ҫут ҫанталӑк илемне сӑнаса ларас тӗллевпе ӗнтӗ тата, паллах, ӗҫлес тесе яла ҫул тытатпӑр та. Чӑнах та питӗ аван ҫуллахи тапхӑра пурте юрататпӑр. Эсир вара мӗншӗн ӑна килӗштеретӗр ҫак вӑхӑта? Ҫулла сирӗн, тен, отпуск? Ытларах ӗнтӗ ҫуллахи тапхӑрта эпир отпуска каятпӑр ҫапла вӗт-ха ӗҫрен. Хӑшӗ-пӗри, тен, ҫуллахи вӑхӑтра кӳлӗре шыва кӗме кӑмӑллать е тинӗс хӗррине ҫул тытать, ҫул ҫӳреве тухса каять. Тен, ҫут ҫанталӑкпа киленме эсир ҫав тери юрататӑр, уҫӑ та таса сывлӑш сирӗншӗн хӑйне евӗрлӗ эмел пулса тӑрать. Каласа парӑр кун пирки е пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлапа сӑйланма мӗн тери аван ҫапла пӗтӗмпех пиҫсе ҫитет. Мӗн чухлӗ витамин ҫак тапхӑрта пирӗн уйрӑмах сывлӑха ҫирӗплетме пултармалла, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та килте хамӑр ӳстернӗ пахчара ӳстернӗ пахча ҫимӗҫ улма-ҫырла пуринчен те усӑллӑрах пулнине эпир ҫав тери лайӑх пӗлетпӗр. Пирӗн ыйтӑма хутшӑнма васкӑр, туссем. Тен, ҫуллахи тапхӑра эсир пачах та юратмастӑр. Ун пек ҫынсем ман шутпа ҫук. Пур пулсассӑн каласа парӑр, мӗншӗн эсир ӑна кӑмӑлламастӑр. Халӗ ӗнтӗ ҫӑлтӑрсем мӗн хатӗрленӗ-ши пире валли паянхи илемлӗ кун халех пӗлер гороскоп тӳрӗ эфирта. Сурӑхсем, эсир паян хӑвӑра шанмастӑр, ҫавӑнпа та чылай ыйтура чӑрмав тупӑнӗ. Ҫирӗпрех, хастартарах пулӑр. Вӑкӑрсем, хӑвӑра алла илӗр, ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнма ан шикленӗр. Вӗсем сире ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума пулӑшӗҫ. Йӗкӗрешсем, кирек мӗнле калаҫура та ҫивӗч ӑс-тӑнпа палӑрма, ырӑ кӑмӑллӑха пула пурне те тыткӑнлама пултаратӑр. Раксем, кил-ҫурта тирпей-илем кӗртес килӗ. Вӑхӑта сая ямасӑр хӑвӑртах ӗҫе пикенӗр. Арӑслансем, тарӑн шухӑшлӑ ыйтусем каннӑҫ памӗҫ. Ҫавӑнпа та тус-юлташпа ахаль кӑна калаҫнӑ хушӑра та вӗсем ҫине хурав шыратӑр. Хӗрсем, малашлӑхӑр пирки тӗплӗн шухӑшлама вӑхӑт. Ҫитес вӑхӑтра мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине йӗркепе палӑртӑр. Тарасасем, кирек мӗнле ыйтӑва та кӗске вӑхӑт хушшинчех уҫӑмлатма май килӗ. Ҫавӑнпа та пурте сиртен сӗнӳ-канаш илме ӑнтӑлӗҫ. Скорпионсем, ҫӑлтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ. Пӗр-пӗр ыйтӑва тепӗр хутчен пӑхса тухмалла, йӑнӑшсем пулма пултараҫҫӗ, тимлӗ пулӑр. Ухӑҫӑсем, эсир ҫав тери ывӑннӑ. Ӗҫсем нумай пулин те канма май тупӑр. Тукачакисем, кулленхи шӑв-шав йӑлӑхтарчӗ, чун лӑпкӑлӑх ыйтать, канма вӑхӑт тупмаллах. Шывтӑкансем, хӑвӑра туллин шанмасан опытлӑ специалистран сӗнӳ ыйтма ан шикленӗр. Шӑпах ҫак тапхӑрта сире пулӑшу кирлӗ. Пулӑсем, тӗрӗслӗхшӗн ҫунатӑр. Таврари ҫынсене шухӑша ӗнентерес тесе хирӗҫӳ сиксе тухас хӑрушлӑх пур. Ҫӑлтӑрсем асӑрхануллӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫре ҫӑлтӑрсем пире яланах пулӑшса пырасса эпир чӑн чунтанах шанса пурӑнатпӑр ҫапла вӗт-ха. Ҫӑлтӑрсем яланах пулӑшса пыччӑр, вӑй-хӑват парнелеччӗр чи кирли хамӑр ӗмӗтсене пурнӑҫлама, тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн. Туссем пӗтӗм енчен ӑнӑҫлӑ ирттӗр сирӗн паянхи илемлӗ кун. Ир пулсан кӑларӑм эфирта сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Эллиме паян эпир ҫуллахи тапхӑр пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн эсир ҫак тапхӑра ҫак ытарайми вӑхӑта кӑмӑллатӑр-ха? Мӗнпе илӗртет сире ҫулла? Каласа парӑр кун пирки, ыйтӑма хутшӑнӑр. Хӑвӑр шухӑша палӑртма пултаратӑр. Унсӑр пуҫне ҫуллахи илемлӗ те хӗвеллӗ кун салам вӗҫтерме ан манӑр юратнӑ хаклӑ ҫыннӑрсем патне. Тен, кам та пулин паян ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Тен, юбилей кӗрекинче савӑнатӑр эсир. Тен, пӗр-пӗр паллӑ кунпа, пач урӑх уявпа эсир тус-тӑвансемпе е ҫемьепе пӗрле пуҫтаранса уяв йӗркелетӗр, кану йӗркелетӗр, саламлама пултарӑр. Кӑшт каярах, паллах ӗнтӗ, тӳре эфирта вуласа парӑп, паллаштарӑп, илемлӗ юрӑпа та савӑнтарма манмастӑр эпир сире яланах. Ир пулсан кӑларӑм урлӑ ӑшӑ салам вӗҫтересси вӑл, чӑнах та, ман шутпа, пирӗн хаклӑ ҫынсемшӗн кӑна мар, хамӑршӑн та пысӑк парне. Ҫапла вӗт-ха пысӑк телей. Ҫулла шыва кӗмелли, хӗвел ҫинче хӗртӗнмелли ҫав тери асамлӑ тапхӑр. Чӑнах та шыва кӗме эпир юрататпӑр. Мӗн ачаран юратнӑ ҫапла халӗ те кӑштах ҫанталӑк ӑшӑтсассӑн, шӑрӑх тӑрсассӑн шыва кӗме ҫул тытатпӑр та эпир. Атӑл хӗрне ӗнтӗ паллах Шупашкарта пурӑнакансем эпир. Ялта пурӑнакансем хӑйсен ӗнтӗ ялӗнчи кӳлӗ хӗрне ҫул тытаҫҫӗ те. Мӗн тери аван ҫапла хӗвел ҫинче хӗртӗнме те питӗ юрататпӑр. Теприсем вара, паллах, ют тӑрӑхалла хура тинӗс хӗрне е урӑх тинӗс хӗррине тухса каяҫҫӗ канмашкӑн. Ку та питӗ аван. Ҫулталӑкӗпех эпир ҫак канӑва кӗтсе пурӑнатпӑр, отпуск тапхӑрне те кӗтсе пурӑнатпӑр. Ҫулталӑкра пӗрре те пулин чӑнах та усӑллӑ та кӑмӑллӑ кану йӗркелеме пултармалла. Ҫак хӗвел ҫинче хӗртӗнни те сывлӑхшӑн усӑллӑ-ҫке ҫапла вӗт-ха. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн организм витаминсемпе пуянланать. Анчах та ытлашши хӗртӗнме юрамасть, пиҫсе каяс марччӗ. Ҫапла вӗт. Ялта пурӑнакансем ӗнтӗ е ялта ӳснӗскерсем эпир пахчара ӗҫлеме юрататпӑр, канмалли кунсем ҫитсессӗн ӗнтӗ атте-аннене пулӑшма е хамӑрӑн, тен, сирӗн хӑвӑрӑн, тен, вырӑн пур, пӳрт пур, ҫурт пур ялта, паллах ӗнтӗ пахча пур, юратнӑ пахча, унта ӗҫлеме те кӑмӑллатпӑр. Пахча ҫимӗҫ ӳстермелле, шӑвармалла, ҫум курӑкран хӑтӑлмалла, ҫапла ӗҫӗ ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ хӑш чухне ларса канма та вӑхӑт ҫук. Ялта пурӑнакансем ӗнтӗ иртен пуҫласа каҫченех яланах тӑрмашаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ. Мӗн калас килет манӑн сире ҫак самантра пире курса киленекенсем, ӑнӑҫу сунатӑп сире, вӑй-хӑват сире нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр, чи кирли вара сывлӑх пултӑр яланах. Хаклӑ ҫыннӑрсем ҫумра пулччӑр. Халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑпа киленер-ха, кӑшт каярах саламсемпе паллаштарӑп. Пурне ыр каҫ пултӑр уяв ячӗпе. Сана эп курман-и, эпӗ килӗп, эсӗ кӗт мана, савни. Йӑл кулӑ санӑн сар хӗвел ҫути. Ҫакӑ хитре ҫуркунне сана валли. Эсӗ кӗт мана, савниҫӗм, аса ил мана, пикеҫӗм. Эпӗ санӑн, эсӗ манӑн юрату. Эсӗ кӗт мана, савниҫӗм, аса ил мана, пикеҫӗм. Эпӗ санӑн, эсӗ манӑн юрату. Эпӗ астӑватӑп ҫиҫӗм ҫиҫнине, сад пахчинче ыталанса ларнине, ялан пӗрле пуласса шантарнине, юрату ҫинчен калаҫса ларнине. Чуп тусассӑн вӑтанаттӑн, часах хӗрелсе каяттӑн, анчах эсӗ чунӑм ан вӑтан манран. Чуп тусассӑн вӑтанаттӑн, часах хӗрелсе каяттӑн, анчах эсӗ чунӑм ан вӑтан манран. Ма ҫыру ҫырмастӑн эс мана, савни? Сана урӑххи ҫавӑрса илчӗ-ши? Тытаймарӑн хӑвӑн сӑмахна, савни. Чипер юл, савниҫӗм, чипер юл, савни. Манса кайрӑн, манса кайрӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Чипер юл, савниҫӗм, чипер юл, савни. Манса кайрӑн, манса кайрӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Чипер юл, савниҫӗм, чипер юл, савни. Манса кайрӑн, манса кайрӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Чипер юл, савниҫӗм, чипер юл, савни. Манса кайрӑн, манса кайрӑн, эсӗ мана манса кайрӑн. Чипер юл, савниҫӗм, чипер юл, савни. Чипер юл, савниҫӗм, чипер юл. Эсир кӗтнӗ телейлӗ самант та ҫитрӗ. Саламсемпе паллаштаратӑп, туссем, тӑванӑмӑрсем. Сывлӑх сунатпӑр, Ольга. Эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ паян Мускавра пурӑнакан Ефимова Галинӑна ҫуралнӑ кунпа чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Малашне те сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ ырлӑхне туйса пурӑнма вӑрӑм кун-ҫул, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Ҫын хушшинчи хисепӳ ан иксӗлтӗр, ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, умри ҫулу такӑр пултӑр ялан. Тавтапуҫ сана яланах пире пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн. Эсӗ пирӗншӗн чи лайӑххи, чи юратни. Тата та нумай ҫул пирӗншӗн тӗрев пулса пурӑн. Сӑн-питӳнтен йӑл-кулӑ ан ҫухалтӑр. Мӗн сунар сана паян, мӗн кирли йӑлт пултӑр сан. Иксӗлми вӑй-хал, хастарлӑх, ҫирӗп сывлӑх, вашаватлӑх, ҫемьере ялан татулӑх, пурнӑҫу сан пултӑр тулӑх. Пурӑн ӗмӗр савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, виҫӗ мӑнукӗ, кӗрӳшӗсем, Алманчӑран Долговсен ҫемйи. Тавтапуҫ тесе ӑсатнӑ. Ефимова Галина, эсир пире куратӑр пулӗ, илтетӗр пулӗ, шанатпӑр ӗнтӗ. Ҫак ӑшӑ салама йышӑнма пултартӑр пулӗ. Саламлатпӑр сире ҫуралнӑ кунпа. Акӑ ӗнтӗ сирӗн юратнӑ ҫыннӑрсем мӗн тери илемлӗ, чуна тыткӑнлакан сӑмахсем ҫырса янӑ сире юратса, сире хисеплесе ӗнтӗ, паллах. Чӑнах та, мӗнпур ӗмӗт сирӗн пурнӑҫланма пултартӑрччӗ. Кашни кун савӑнӑҫ парнелетӗр. Тепӗр салампа паллаштарам. Паянхи илемлӗ ҫуллахи савӑк кун Канаш хулинче пурӑнакан юратнӑ ҫыннӑмӑра Петрова Ольга Николаевнӑна. Ӑшшӑн саламлама васкатпӑр. Вӑл паян хӑйӗн 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна чи ӑшӑ та илемлӗ сӑмахсемпе саламлас тетпӗр. Пирӗн анне ҫав тери ӑшӑ чунлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ. Кашни савӑк кун вӑл ҫумри ҫывӑх ҫыннисен пурнӑҫне телейпе, савӑнӑҫпа тултарать. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пурри пысӑк телей. Савӑнӑҫра та, хуйхӑра та пӗрле юнашар пулнӑшӑн сана эпир тав сӑмахӗ калатпӑр. Вӑй-халу иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп пултӑр ялан. Сан умӑнта эпир пуҫа таятпӑр. Пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эсӗ пурришӗн чунтанах савӑнатпӑр. Ҫӳлти Турӑ упратӑр сана, телейлӗ пурнӑҫ пиллетӗр. Чунтанах саламласа ачисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ тесе пӗлтернӗ. Ольга Николаевна Петрова, эсиртен те сенкер экран умӗнчех ларасса шанатпӑр. Ҫак ӑшӑ салама йышӑнма пултартӑр пулӗ. 50 ҫулхи юбилей ячӗпе сире ӑшшӑн саламлатпӑр. Мӗн ӗмӗтленни чӑнах та ҫитсе пытӑр, пурнӑҫланма пултартӑр. Юратнӑ ачӑрсенчен, хаклӑ ҫыннӑрсенчен ӗнтӗ пархатар кӑна курса пурӑнмалла пултӑр сирӗн яланах. Пурне те ӑшшӑн саламлатпӑр ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвакансене. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ ыйтӑма хутшӑнма йыхравлатӑп сире, туссем. Ҫуллахи тапхӑр пирки эпир паян сирӗнпеле сӑмах пуҫартӑмӑр. Мӗн-ма сире ҫуллахи тапхӑр килӗшет е килӗшмест? Килӗшмест пулсассӑн ҫырса ярӑр, мӗншӗн эсир ӑна кӑмӑлламастӑр? Ман шутпа ун пек килсем ҫук. Ҫапла вӗт-ха, килӗшмес текен ҫынсем ман шутпа ҫук. Мӗнех, пурне те ӑшшӑн саламлатпӑр та тепӗр хутченех илемлӗ юрӑ парнелетпӗр тӳрӗ эфирта. Хатӗр, туссем. И... Хирти 60 турат пек кӑвак санӑн куҫусем, ҫурхи ҫурма уйӑх пек хитре сан куҫ хӗршисем. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Эсир ах, пӗр сан. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Ага. Кӑтра хурӑн айӗнче ирттеретпӗр каҫсене, ҫепӗҫ саслӑ шӑпчӑксем шӑратаҫ юррисене. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 Туссем, ан вӑтанӑр, пурте пӗрле юрлатпӑр. Иртсе кайрӗҫ ҫав каҫсем, тӑкрӗ хурӑн ҫул ҫине, ҫепӗҫ саслӑ шӑпчӑксем юрламаҫ юррисене. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, эс калатӑн пӗрмай юрататӑп тесе. Ах, пӗр сан. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. Эфирта ир пулсан кӑларӑм хаклӑ кураканӑмӑрсем тепӗр хутченех пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам пултӑр. Ӑна ертсе пыраканӗ, кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ, Ольга Элеме. Паян эпир сирӗнпе ҫуллахи тапхӑр пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Ҫуллахи тапхӑр чӑнах та кашниншӗн асамлӑ пулса тӑрать. Ҫапла вӗт-ха ҫак илемлӗ кунсенче пирӗн чунра хавхалану вӑй илет. Шӑпах ӗнтӗ ҫуллахи вӑхӑтра кашниех пиртен пултарулӑхне аталантарас тесе тӑрӑшать. Пирӗн паянхи хӑна та ҫуллахи илемлӗ кунсене ҫав тери юратать. Шӑпах ӗнтӗ хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарас кӑмӑллӑ вӑл пире. Пирӗн патра хӑнара паян кӳлепеҫӗ, скульптор Федор Иванович Мадуров. Федор Иванович, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ ир пултӑр. Хисеп те-ха вӑл. Мӗнле кӑмӑлпа ҫитрӗ пирӗн пата? Ҫав тери хавас сире курма. Хаваспах килтӗм. Мӗнлесен ман питӗ каламалли сӑмах пурччӗ сирӗн передача урлӑ. Ҫавӑнпа ятарласа пуҫтарӑнса килтӗм. Эсир пушӑ алӑпа килмен-ха, хӑвӑр ӗҫпе, хӑвӑр ӗҫсемпе килнӗ. Ҫапла. Паллаштарсамӑр, хӑҫан каласа парсамӑр чӑн малтанах эсир пирвайхи хут ҫак ӳнер тӗнчипе паллашрӑр, хӑҫан пуҫланчӗ сирӗн пултарулӑх ҫулӗ темелле? Мӗнрен, мӗн хистерӗ? Вӑл ачаранах тытӑннӑ пуль. Но ун ҫинчен калама ӗнтӗ нумай калама пулать. Ну, эпӗ теперь сразу калаттӑм те ҫак чӑваш халӑхӗн тупри пирки. Пирӗн чӑваш халӑхӗ питӗ пуян. Вот. И пирӗн эпир ҫавна пӗлсе сыхласа хӑварсассӑн эпир малалла та кайри халӑх пулмастпӑр. Вот ҫак ӗҫе те Ашмарин сиссе хӑй вӑхӑтӗнче питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Вӑл мӗн пур ӗҫне пӑрахса вара вот тытӑннӑ пуҫтарма халӑхӑн туприне. Ун сӑмах е унта мӗн кӑна пур весь пуҫтарнӑ. Мӗн кӑна лекнӗ. Музей то вара словарь ҫырса вара ӑна кӑларса хӑварнӑ пире. Тӗрӗссипе каласан вӑл ҫак пирӗн чӑваш халӑхӑн туприне сыхласа ҫӑлса хӑвараканӗ ман шутпа Ашмарин пулнӑ пуль теп. Эппин, эсир малтанах чӑваш халӑхӗн культурипе кӑсӑкланса кайнӑ та паянхи кун та ҫакӑн пек пысӑк пахалӑхлӑ ӗҫсем тӑватӑр та ҫапла ведь? Ҫапла. Ӗнтӗ вӑл Ашмар пуҫтарса хӑварни вӑл пӗрре, но тата пирӗн хамӑрӑн та аталантармалла. Тупри вӑл мӗнле нумай пулсассӑн та пурнӑҫа киле вӑл ӳсмелле. Ҫавна ӳстерес тесе эп вара хамӑн творчествӑна ҫавӑнпа ҫыхӑнтартӑм. Вот мӗнле пулмалла вот чӑвашӑн скульптури тейӗпӗр. Вот. Унӑн хӑйӗн структури, хӑйӗн меслечӗсем пур, хӑйӗн мешехи пур. Вот вӗсене мӗнлерех вӑл ытти халӑхсенчен мӗнле уйрӑлса тӑрать. Вот ҫав уйрӑмлӑхне шыраса вара ман хамӑн хӑйне евӗрлӗ творчество пулчӗ пуль тетӗп. Ӑна вӗсене ӗнтӗ мӗн туса эпӗ ҫавӑн пек альбом-каталог кӑлартӑм вот ҫакӑн пек юбилей ӗнтӗ вӑл. Вот. Унта шалта ӗнтӗ кунта ман пурте пур. Скульптура та пур. Ак ҫакӑ ӗнтӗ акӑ мӗнте хамӑн Шӑмӑршӑ районӗнче Баскакра хамӑн ҫуралнӑ анкартинче мӗн вӑл ку ӗнтӗ 12 уйӑх та мини-этнопарк теп ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек тунӑ вӑл питӗ илемлӗ вырӑнта тӑрать. Чӑнах та питӗ илемлӗ. Куракансене кӑтартар-ха эпир ҫакӑнталла. Аха. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл. Халь те тӑраҫ-ха вӗсем те. Питӗ илемлӗ вырӑн. Питӗ пурне те килӗшет. Унта вара унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн паллӑ япала ӗнтӗ вӑл. Эпӗ чӑваш халӑхӗ ҫак Россия пуҫласа яни. Эпӗ ӑна тӳрех ҫапла калатӑп. Мӗншӗн чӑваш пирӗн несӗлсем те пуҫтарӑнса ҫавӑн пек вара кайнӑ Мускава пӗрлешер тесе. Вот ҫавна халалласа эпӗ юлансем тунӑччӗ. Вӗсем те ларчӗҫ нумай. Ну, каярахпа вӗсене ӗнтӗ илсе пӑрахма те тӳрӗ килчӗ. Вот ӑна темӗн ҫавӑн пек килӗшмерӗ пулас. Вот, вот ун пирки нумай ӗҫленӗ ӗнтӗ. Ну, ҫавӑнпа юнашарах ӗнтӗ ман тата мӗн чисто творчество япаласем пулсан ӗнтӗ. Ак ҫакӑ мӗн ку ман Третьяковской галерейинче упранать. Унта Мускавра выставкӑра вӗсем на изъян. Унта пӗрре кӑна мар, темиҫе те ӗҫ унта. Вот. Ун пеккисем те пур. Шая ҫитнисем. А кӑна те астӑваҫҫӗ ӗнтӗ Шӑмӑршӑ панчи ҫул ҫинче тӑратчӗҫ вӗсем акӑ. Вот ҫакна хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ҫынсем нумай тӗлӗнтернӗ хӑйсем ӗнтӗ. Ну, кунта калас тесен каламалли нумай. Но пирӗн вӑхӑта нумаях мар пуль теп. Ҫавӑнпа та кӗске кӑна калап внималла. Аксакана Ильинкӑран те кунта чӑваш карта юрри. Чӑвашӑн карта юрри тупри вӑл. Вӑл тепӗр питӗ паха тупра карта юрри тепӗр ӗнтӗ. Ҫак мӗнле карталанса юрлакан юрӑ. Ҫавна халалласан теп вара ҫавӑн пек мӗн композици тунӑччӗ. Юманран вӗсем пулса. Ну, унта вара ытли тӗрлӗ творчествосем, тӗрлӗ япаласем унта каламалли нумай. Ҫав тери нумай, чӑнах та. Альбом каталогра вӗсем пурте вӗсем нумайӑшӗ вӗсем мӗнле пулнӑ. Выставкӑсем те Мускавра пулнӑ. Вӗсене ниҫта та Надя тесе никам та хурламан хальччен-ха. Вот. Ну, унта вара тата тепӗр ӳкерес мӗнле чӑвашӑн графики тепӗр мӗнле пулмалла. Вара эпӗ ӑна БАМа кайса килсессӗн Байкала Мускава пире чухне 24 ҫулте Брежнев мӗнте ассоциаци кремлевский сцена ҫинчен тухса халалласа. Эпир унта ӳкерсе ҫӳрерӗмӗр. Вот, вот вӑл вӗсем те пур кунта ман. Унта вара кайран эпӗ те кунта ҫыртӑм. Кунта икӗ чӗлхепе ҫыннӑ вырӑсла та чӑвашла хам ҫырса мӗнле ҫак творчество кӑткӑси пирки мӗнрен пуҫланать. Вот шухӑш мӗнле аталанса пырса вара скульптура е графика е произведение искусства пулать. Вот ҫавсем ҫинче кунта ӗнтӗ весь ҫырса. Пӗтӗмӗшле вуласа пӗлме, пӑхса киленме пулать. Чӑнах та ку кӗнекене вара ӑҫта туянма, ӑҫта курма пулать-ха? Сутма ниҫта та пока сутасси пулмарӗ ман. Эп парнелесех пӗтеретӗп ӗнесемпе. Вӑл иксӗре тупса кӑна, эп ӑна кредитпа тунӑччӗ. Вот. Ну, капла ӗнтӗ сутма хамӑр лавккасене кӑларас теп-ха. Вот, кӑлармалла. Вӗсен халӑх пӗлмелле, халӑх патне ҫитмелле вӗсем. Кашни ҫамрӑк ҫакна вуласа тухсассӑн вӑл хӑйне творчествӑра ҫулне тупма пултарать пуль теп, пулӑшать пуль теп. Паллах. Вот. Ну, ҫакӑнта... Питӗ илемлӗ кӗнеке. Вот ҫакӑнпа пӗрлех ӗнтӗ тепӗр тата мӗн ҫинче каласа. Юлашки, ну, халь кӑна туса пӗтернӗ пир. Юлашки теместӗп-ха, мӗншӗн может, тата та тума Паллах. Халь кӑна туса пӗтернӗ ӗҫ. Ашмарин, конечно, чӑнах та питӗ нумай ӗҫ тунӑ пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн. Но хӑй ҫинчен калани ни палӑк та ҫук, ним те ҫук. Тӗрӗссипе каласса. То есть оно было манӑҫа тухнӑ тесен те юрать. Вот. Тӗрӗссипе пирӗн эпир ӑна йӑтса ҫӳремелле. Ун ятне те питӗ ҫӳлте тытмалла. Тӗрӗссипе каласса. Вӗсен урӑх ытти халӑхсем ун пек пуҫтарса хунӑ япала та ҫук. Пирӗн кӑна пур вӑл. Вот пире Турӑ панӑ ҫавӑн пек пӗр ҫынна, вырӑс ҫыннине тупса панӑ. Вот вӑл вара ӑслӑ ҫын пулнӑ вӑл. Вӑл тӑвать кунта калама ҫук пысӑк пуянлӑх. Вот. Ӑс-тӑн енчен те, пур енчен те, йӑла-йӗркесен енчен те. Вӑл вара мӗн пур ӗҫне пӑрахсах вара ҫавӑнпа ӗҫлет. Вӑл питӗ чухӑна ерет, ӑна никам та пулӑшакан пулман. Вот, мӗншӗн вӑл ун чухне народӗн тесен культура тесен никама кирлӗ мар. Вара эп ӑна тӑрӑшах хӑйне ӗнтӗ унӑн сӑнарӗпе ӗҫлерӗм, темиҫе ҫул ӗҫлерӗм. Ӑна пирваях ӗнтӗ лайӑх фотографи ҫук ӗнтӗ ун. Вот. Вӑл пӗрре. Тепре тата ӑна сӑнарласа тунӑ произведением те ҫук. Вара эпӗ ӑнта ӗнтӗ мӗнле калас стилизованный образ тума, сӑнар тума тытӑнтӑм ӗнтӗ. Эп кӑна ӗнтӗ уна ҫавӑн пекрех тӑвас терӗм. Вот ҫавӑн пек вырӑс халӑхӗ чӑнах та мӗн пуян, ӑс-тӑнӗпе те пуян. И вӗсем тата ҫыннӑн нушине те ӑнланма пӗлеҫ. Ҫавӑнпа та ытти мӗнсем пек мар, ытти пысӑк халӑхсем пек мар. Вӗсем таптамасть, вӗсем пулӑшаҫ. Вот пӗр астӑвап Короленковӑн мӗнле удмуртсене мӗн сыхласа мӗнле мӗн тунӑ хутӑшсасем пек сыхласа хӑварнӑ вараласра. Вот пирӗн Ашмар те ҫавӑн пек вот пӗр ҫавӑн пек вӑл вырӑс. Вот ӑна ӗнтӗ ҫавӑн пек сӑнарӗпе те ҫапларах турӑм ӗнтӗ. Вырӑс сӑнарӗ ӗнтӗ, вырӑсах вӑл. Вӑл мӗнле-тӗр ҫавӑн пек пӑхать ӗнтӗ халӑх ҫине. Мӗн тӑвас? тӑватӑр эсӗр тет. Вот кунта сан чухле пахалӑх сирӗн аялта выртать. Эсир ним те пуҫтармастӑр, наоборот, ӑна пӗтерес тесе ӗҫлетӗр тет. Тет. Вот ҫавӑн пек шухӑшпа ӗнтӗ эпӗ кӑтартса панӑ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса. Тӗпе хурса. Вӑл вот ҫавӑн пек вӑл пӑхса тӑратӑн тесе ҫапла мӗн. Вот ста сирӗн пуянлӑх тесе. Ну, ман шутпа вӑл капла пулчӗ пек. Кунта вӑл ман чун кӗтӗ вӑл. Чун кӗтӗ ӑна вӑл. Кашни япалана чун кӗриччен ӗҫлеп. Вара мӗн чухлӗ вӑхӑт иртрӗ ҫак ӗҫе тумашкӑн? Вӑхӑт эпӗ ӑна тытӑннӑ ӗнтӗ пӗр 15 ҫул каяллах. Ну, тухса пӗтмерӗ вӑл. Пӗр тытӑнан мӗнлер ҫитмест, ӑнлану ҫитмест. Тепре тытӑнан, тепре тытӑнан, вӑл ҫапла пурнат, пурнат, пурнат. Кайран вара вӑл ҫакӑнта ӑшра пурнат, пуҫра пурнат. Вара пӗри пӗр енӗ уҫӑлать, тепӗр енӗ уҫӑлать. Пиҫсе ҫитет. Вӑхӑт иртнӗ май ҫапла. Пиҫсе ҫитесси вара тытӑнан та вара пулса тӑвать. Ман куда ӗнтӗ ҫавӑн пек вот кӑҫал ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек тытӑнса кӑҫал пулчӗ. Саламлатпӑр сире. Ҫак самантпа, пысӑк пулӑмпа чӑнах та 15 ҫул каялла тытӑннӑ террисӗр чӑнах та мӗн чухлӗ вӑхӑт. Шутласассӑн ҫакӑн пек пысӑк пахалӑхлӑ ҫӳллӗ шайри ӗҫ тӑвас тесессӗн мӗн чухлӗ вӑхӑт иртет, курӑр-ха туссем. Ку ӗнтӗ пӗчӗкрех кӑна ӗнтӗ. Халӗ эпӗ мӗншӗн ман ыттисем те пур кунта акӑ мӗнсем кунта ҫак альбомра пур-ха. Мӗн акӑ кунта Ивлев та пур, кунта вот, вот ак Сеспель те пур акӑ ӗнтӗ вӑл акӑ. Сеспель Мишши не тунӑччӗ. Сеспеле тунисем нумай, но пӗлетӗр, вӑл ун чунне уҫса панӑ пӗр портрет те чух тӗрӗссипе калассан. Темле кӑнтам. Ак Чапаева ӗнтӗ эпир шав сценическине куратпӑр. Сценӑра мӗнле пӗр артист вылянни, а хӑй мӗнле пулнине пӗлместпӗр. Эпӗ ӑна ҫак паспортри фотографисем урлӑ мӗн туса унта-кунта пуҫтарса вӑрах ӗҫлерӗм. Вот вӑл чӑн-чӑн сӑнар вот ҫавӑн пек пул, ҫавӑн пек пул. Вот Чапаев ҫавӑн пек пулнӑ. Вот. Унта вара вот Акуп Бичурин питӗ хӑватлӑ ҫын пулнӑ ӗнтӗ. Вӑл унта ун пек хӑватлӑ ученӑйсем питӗ сахал. Вот. Вӑл пирӗншӗн те питӗ хавхаланмалли ҫын. Вот. Вӑл, ӑна ун сӑнарне те нумай ӗҫлерӗм. А кунта вара тата Валем Ахун пулса пирӗн поэт. Нумай астӑвасть пуль. Вӑл ҫак чӑвашӑн архаизмӗсене шыраса вӑл мӗн тиркеместчӗ. Наоборот, вӗсене вӗсемпе усӑ курма сӗнетчӗ шав. Ӑна те архаизм тесе вӑрҫать те пуль. Ну, эпӗ ӑна вара ҫак ӗнтӗ чӑваш мӗнне Пӑлхар патшалӑхӗн патшипе Телпир пекрех сӑнарласа турӑм вара. Пӗр пек пул тесе ӗнтӗ, пӗр пеклетсе. Вот. Вӑл Кунта вара вӗсем пур ӗнтӗ ман. Хальхирех ҫынсем те пур кунта ман. Петр Егоров та, ыттисем те. Вот хӑшне пурне те каласа тӑмастӑп. Ну, теприне каласа хӑвармах ҫак ӗнтӗ халерех тунис вӑл. Ку юбилейный выставка пуль ӗнтӗ. Вӗсем 3 метр ытла ҫӳлӗш ӗнтӗ вӗсем. Анчах та пирӗн ҫавна кӑҫал, то есть кӑҫал пулмарӗ юбилейре выставка кӑтартаймарӑм. Пирӗн услови ҫук республикӑра. Ҫавӑн пек пысӑк калӑпӑшлӑ япаласем кӑтартмалли пирӗн услови ҫук. Музей пур пирӗн, но унта услови ҫук. Пӗрремӗш этажа кӑтарткалаттӑмӑрччӗ, умӗнче те тӑратса кӑтарткалаттӑмӑрччӗ. Халь унта та тем-тем лартса тултарнӑ, тем-тем строительство пӗтернӗ, вӑл та площадка ҫук. Вот халь теперь мӗн тумалла? Только пӗчӗк япаласем кӑна тума килет, тума тӳрӗ килет. Вӑл, конечно, Акуна чӑваш амӑшне сӑнарланӑ пур, пӗр палӑк ӗнтӗ. Вӑл мӗнле пуличчен эпӗ мӗнле вӑл Вӑрманкасси Платон Павлович Давыдов ӑна мӗнпе турӑмӑр пӗрле. Кунта чӑваш хӗрарӑмӗ ларать мӗнпе ачипе вот вӑл ӗнтӗ мӗн ун чухне каланӑччӗ. Вот пирӗн мӗн пур ӗҫе тет, пурнӑҫа чӑваш хӗрарӑмӗ тытса пырать. Давай-ха тет, салтака мар, а чӑваш хӗрарӑмне сӑнарлаттӑр. Халалласа. Юрать вара терӗм, айта тӑватпӑр. Вара ятарласа ҫавна эпир кунтехи туса лартма ӗлкертӗмӗр. Вот сан пекрех пирӗн. Тӗлӗнмелле. А кунта ӗнтӗ тата акӑ хальхи ҫынсем, акӑ Юрий Давидович Ивлев, вӑл питӗ мӗн, доктор физико-математических наук, тӗнчере виҫҫӗмӗш мар даже, юлашкинче. Пӗрремӗш ҫавӑн пек пысӑк ученый пулнӑ по текущим металлам, ӗнтӗ вӑл пулса математик. Ун кӗнекисемпе, ун ӗҫӗсем пирки кӗнекесем кӑларнӑччӗ. Англи, Америкӑра кӑларнӑ. Вот. Ну, кунтах пурӑнса, ну, анчах та эпир сахал та. А как тата тепӗр Сверчков, ӑна не тахҫанах пӗр 15-20 ҫул каялла тунӑскер, художник пулса. Тоже питӗ илемлӗ, интересный художник пулса. То есть ҫакӑнта пурте вӑл. Пӗтӗмӗшле сирӗн пултарулӑхпа ҫакӑнта паллашма пулать ҫак кӗнекере пӗтӗмпех. Ман пултарулӑх и кунта ҫак чӑваш тупри. Пуянлӑхӗ. Чӑваш халӑхӗн пуянлӑхӗ. Чӑнах та, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, пирӗн патра паян хӑнара паллӑ кӳлепеҫӗ Федор Иванович Мадуров. Калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр эпир. Хальлӗхе тӑхтав туса илер-ха, илемлӗ юрӑпа киленер-ха. Мӗнле ман кӑмӑлсем тесе ыйтсассӑн юлташсем иккӗленмӗп шухӑшламӑп калӑп пӗлӗтре вӗсем эп пӗлместӗп мӗн тума тивӗҫ пултӑм-ши сана ҫунат патӑн илсе кайран илем кӳтӗн пурнӑҫа Эс вут ҫулам, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ хӗлчӗн пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан шывӗ эпӗ, кимми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗчӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп. Шупашкар сана! Сана луман алӑмра, ҫут тӗнче пирӗн умра. Нимӗнрен те хӑрамастӑп, эсӗ пур халь ман ҫумра. Хавхалантаратӑн эс, манӑн пурнӑҫ ман кӗтес. Юрату нихҫан та сӳнмӗ, эпӗ санӑн манӑн эс. Эс вут-ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ хальччен пулнӑ, ӑҫта телее санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юлташ эпӗ, пирми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗчӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Халӗ вара пурте хӑрса ҫупар-ха. Эс вут-ҫулӑм, эсӗ ҫиҫӗм, кала, ӑҫта эсӗ хальччен пулнӑ, ӑҫта телей санпа ҫеҫ туйрӑм, санпа эс манпа ҫеҫ телей тупӑн, манпа хӑвӑрт юхан-ши эпӗ, килми юрату тинӗсне юхчарӑнми, тӗксӗм пурнӑҫ хыҫра юлӗчӗ, хыҫра юрататӑп, юрататӑп сана. Пирӗн патра хӑнара паян туссем ҫав тери пултаруллӑ, ҫав тери паллӑ кӳлепеҫӗ, скульптор Федор Иванович Мадуров. Федор Иванович, ҫав тери нумай каласа патӑр эсир пире хӑвӑр ӗҫсем пирки, хӑвӑр пултарулӑх пирки. Халӗ мана пӗлетӗр мӗн интереслентерет. Ҫак илемлӗ ӗҫсене эсир мӗнле, мӗнле материалтан ӑсталатӑр, мӗнрен тӑватӑр? Мана кӑна мар, ман шутпа, куракансене те кӑсӑклантарать. Пирваях ӗнтӗ вӑл кашни япала чунра ҫуралать. Унтан вара шухӑшпа ӑна ӗнтӗ калӑплан шухӑшра. Вара ун хыҫҫӑн вара ҫакӑнта ҫинче ҫавна ҫырнӑ-ха ҫавсем ҫинчен. Вот. Вара хут ҫинче ӳкерсе пӑхан. Скульптурный обязательно лайӑх ӳкерес пулать, ӳкерме пӗлес пулать. Лайӑх ӳкерме ӗнтӗ шӑмшакӑн тытӑмне, мӗнне, мӗн мӗнле шӑмӑсем ӑҫта мӗнле сипеҫнӗ, мӗнле мышцӑсем, мӗнле Кашни пайне лайӑх пӗлмелле ҫапла. Питӗ лайӑх пӗлмелле, пӑхмасӑр пӗлмелле. Вот. Весь вӑл сан ӑсра пулмалла. Мӗн чухлӗ вӗренмелле? Ӑна ӗмӗр тӑршшӗпех шыран, пӗлен, ҫавӑн пек тупан. Вот, ӑна наизусть пӗлмелле веҫех. Ҫавӑнпа та нумай ӳкермелле, нумай шырамалла. Вот. Ӑна вара кайран тӑмран пӗчӗкреххине туса пӑхан, ӑна не композици тетпӗр, ӑна пространство тесек, мӗнле уҫлӑхра. Мӗнлерех вӑл мӗн тумалла, калӑп йышӑнмалла, мӗнлерех пулмалла, калӑпламалла. Ӑна пӗчӗкки кӑна ҫав пек шыраса пӑхан. Кайран вара тата ӳстерсе пӑхан. Вот. Тата пысӑкрах ӳстерсе пӑхан. Кашни ӳсӗмре вӑл вара хӑйне евӗрлӗхӗсем тупӑнаҫҫӗ. Вот вӗсене вара калӑплан те хӑтлан, хӑт гармони, хӑтлан, хӑтласа вара вот сан пек мӗн шухӑшланине, мӗн чунра ҫуралнине вара шыраса тупма тӑрӑшан. А кайран мӗнле материалтан тӑвасси вара хӑш-пӗр пирваях пуҫа пырса килет. Вот ҫак шулӗш ҫуралсассӑнах, шулӗш образӗнче вӑл ҫуралсассӑнах хӑшне ӗнтӗ тӑвас килет чулран, мрамор, хӑшне йывӑҫран, хӑшне бронзӑран. Вот кӑна эпӗ курап мрамортан курап и тата мӗнрен те бронзӑран та лайӑх пулмалла пуль тетӗп. Вот. То есть вӑл аксакында ӗнтӗ акман вот ҫак композици вӑл ӗнтӗ бронза, бронзӑран тунӑскер, ӑна бронзӑран тӑвап тесех мӗн тунисем пек калӑпланӑ вот ку мӗнлесем унӑн хӑйӗн чӗлхи бронзӑн ӗнтӗ металлӑн он ӗнтӗ ҫак мӗнле калас унта каласан нумай калаҫмалла контраст ӗнтӗ тулли формӑсем тата хӗсне формӑсем, тата ҫав вӑхӑтра пространство ӗнтӗ, шу, ҫавӑн пек пушӑ вырӑнсем. Вот ҫавсене весь хӑтлас пулать, гармонизировать тӑвас пулать. Вот вара пулсан вара пулса пырать. Так Петр Егоров ӗнтӗ кӑна эпӗ чулран тӑвас тесе тӑрӑшнӑ ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫак сӑнара тупма ман питӗ ӗмӗр тӑршшӗпех шырап тет Петр Егоров. Пирӗншӗн вӑл питӗ мӗн ҫавӑн пек ҫын. Ун пирки пӗр-ик сӑмах калам-ха вӑхӑт пулсан. Паллах, паллах, пур. Вот. Мӗншӗн ӑшӑн ҫак Петр Егоров Етӗрне районӗнчен пӗр Ҫырлан ялӗ патӗнчен. Вот. Унта эпӗ кайса та ҫӳренӗ, унӑн сӑнарне ӑна унӑн хӑйӗн капла ӳкернӗ портречӗ пулман та. Вӑл Екатерина II вӑхӑтӗнче ӗҫленӗ. Вот. Вӑл тӗрӗссипе каласан ҫак ҫын пирки сахал пӗлетпӗр эпир, сахал калаҫатпӑр. Вӑл ӗнтӗ Екатерина II ҫакӑнта мӗн тунӑ, иккӗмӗш Екатерина, Российӑра архитектура шкулӗ йӗркелесе янӑ, училище. Унта пӗр 24 ученик килнӗ. Вот ҫавсене ертсе пыма вара Петр Егорова хушнӑ. Петр Егоров ҫавна пӗр 26 ҫул ҫавна ертсе пырать ҫав училище. Ҫавна вара Российӑра мӗнсем пуҫланса каять? Российӑн архитекторӗсем. Ҫавӑнтан вара ҫав шкул, ҫав училище Екатерина II тытӑнчӗ. Петр Егоров ҫавӑнта ӗнтӗ питӗ хастар хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне вӑл ӗнтӗ Зимний двореца перестройка тума, вот он проектпе тунӑ. Унта мрамор дворец, он проект пекех тунӑ, питӗ чаплӑ дворец. Вот Ленинградта, ну, ӗнтӗ решетка летнего сада, ӗнтӗ тӗнчипе пӗлекен япала. А кунта вӑл мӗн те пур, палли те пур, пӑртак вӑл. Ҫакӑнта кӑтартӑм ӗнтӗ. То есть вӑл он сӑнарне те шырама вара мӗне ҫӳрем, ятарласа кайса ҫӳрем Етӗрне районне. Ҫав вӑл ӗнтӗ каласа панӑ ҫав пек выҫӑ ҫул пулнӑ вӑхӑтра. Ҫав Етӗрне районӗнче Петр Дадианин мӗнӗн графӑн мӗне пулнӑ, ҫӗрӗсем пулнӑ. Вӑл ҫавӑнта пыркаласа ҫӳренӗ пулас. Пӗрре иртсе кайнӑ чухне пӑхать, пӗр ача выртать ҫул хӗрринче. Вӑл вара ӑна илет те ӗнтӗ выҫӑпа тухса выртнӑскер, видимо. Илсе каять, илсе кайса воспитани парать. Вот. Эпӗ вара ҫавна пӗлсен те ҫав ялсене кайса ҫӳрерӗм. Сӑнарӑм ҫыннисене мӗнлерех вӗсен. Все равно пӗрпеклӗх пур ялта. Кашни ялта хӑй пӗрпеклӗх пур. Вот. Кайса ҫӳрерӗм, сӑнарӑм, ӳкертӗм нумайӑшне. Вара ҫавсене пӑха-пӑха вара ман ҫак Петр Егоровӑн та сӑнарӗ калӑпланчӗ майӗпен. Ӑна ӗнтӗ халь ман шутпа тупсӑмӗ тупӑнса пӗтӗртеме ҫук, конечно, но тупӑнса пырать темелле. Хӑвӑр ҫула, хӑвӑр вырӑна ҫак пурнӑҫра тупнӑ темелле. Сирӗн пирки чӑнах та чуна парса ӗҫлетӗр эсир. Тӗпчетӗр, мӗн чухлӗ вулатӑр, мӗн чухлӗ пӗлес тетӗр ҫак ӗҫсене калӑплама. Пӗтӗмӗшле чун тӗпӗнче ҫуралнӑ шухӑша пурнӑҫа кӗртме мӗн чухлӗ тӑрӑшмалла иккен. Тата пирӗн мӗн хамӑр хушӑра пурӑнскер, мӗн айхи. Вот вӑхӑт пулсассӑн кӑна мӗнле тунине каласа пама пултарап пӗрер минут. Кӗскен, пирӗн шел пулин те ҫапла пуль, ҫапла. Вӗҫленсе пырать кӑларӑм. Вот айхипе ӗнтӗ туслӑччӗ эпир. Пӗрре ҫапла хулара тӗл пултӑмӑр та, вӑл мана хӗветӗр тет. Эпӗ те скульптор пуласшӑнччӗ вӗт тет. Пуласшӑн айта каятпӑр та. Мӗн мастерскойне кӗретпӗр те пулан скульптор тет. А юрать терӗ, кармӑр та, тытӑнтӑмӑр ҫапла калӑплама. Вӑл тӑм пырса хурап, эп пырса хурап. Вара ҫавӑн пек тӑва-тӑва, ҫакӑн пек вара мӗн пулчӗ вӑл, ун сӑнарӗ пулчӗ. Ой, тӗлӗнмелле. Вӑл вара мазинче вара ҫакӑнта мӗн хӑйӗн сӑвине те симӗтсе, ӑна та кӗртсе ятӑмӑр. Вот ҫавӑн пек. В общем, пирӗн творчество ҫавӑн пек вӑл. Савӑнӑҫлӑ япала. Кӑсӑклӑ. Пирӗн кӑларӑм, шел пулин те, вӗҫленсе пырать ҫав тери кӑсӑклӑ. Сире итлеме пӗр вӗҫӗм итлесе ларас килет. Питӗ интереслӗ каласа кӑтартатӑр, Федор Иванович. Халь ӗнтӗ кӑларӑм вӗҫленнӗ май пирӗн куракансене мӗн суннӑ пултӑр эсир? Мӗн калас килет пирӗн куракансене? Мӗн сунас килет? Ҫапла. Шырамалла, упрамалла. Мӗн пуррине упрамалла. Вот. А вот ашмарнирен мӗн илмелле. Пирӗн мӗн тумалла мар. Вот кама та пулсан килӗшес тесе мар, е кама килӗшмес тесе ҫавӑн пек шутласа мар. Эпир хамӑр пирӗн суверенитет, эпир хамӑр право пур, хамӑра хамӑр эпир шыраса, тупса упрама пултаратпӑр. Ҫавӑн пек. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн ҫулне тупмалла. Ҫулне тупмалла и упрамалла, тата хушмалла. Ӳстерсе пымалла, аталантарса пымалла. Ҫапла пултӑрччӗ. Сире те пӗтӗм енчен ӑнӑҫу сунатӑп, Федор Иванович, питӗ кӑмӑллӑ та кӑсӑклӑ калаҫу пулчӗ. Пӗтӗм енчен ӑнӑҫу пултӑр сирӗн пурнӑҫра. Паянхи илемлӗ ир пирӗн пата хӑнана килме вӑхӑт тупнӑшӑн тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ, таксан килсе каласшӑн тесе ҫак сӑмахсене. Тавтапуҫ. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, пирӗн патра хӑнара паян ҫав тери паллӑ кӳлепеҫӗ Федор Иванович Мадуров пулчӗ. Ир пулсан кӑларӑма курса килентӗр эсир. Паянхи илемлӗ ир ертсе пыракан эпӗ Ольга Тавтапуҫ сире. Питӗ пысӑк тав. Мӗнех, паянлӑха сирӗнпеле эпир сывпуллашатпӑр. Ыран тӗл пулӑпӑр тӳрӗ эфирта. Чипер пурӑнӑр.